Bon, stimashon pa Kòrsou. Stimashon pa Kòrsou i mirando kon Kòrsou ta bayendo atras, espesialmente kon rikesanan di Kòrsou ta ser mal repartí, anto e korupshon ku ta koba i saka tur e e balornan importante ku Kòrsou tin. Bon, mi ta kere ku Tur dos ta dividí. Kòrsou ta dividí, polítikonan tambe ta dividí, pero e motibu di divishon ta pasobra e komunidat ta inhustu repartí. E divishon ta basá riba un grupo grandi di persona ku ta buska pa bienestar, anto un otro grupo ku kada bes ta bira mas chikitu ku tin e poder ekonómiko i ku no ta kompartí. Pues ta esei ta base di e divishon ku Kòrsou ta den. Mi ta kere ku nos ke forma un yu Kòrsou nobo, un yu Kòrsou ku ta stima Kòrsou, ku ta patriota, ku loke sali dilanti, anto outomátikamente divishon ta stòp, pasobra Kòrsou lo uni. Dus esnan Ku ta den e divishon pa motibu di laga nos bisa ignoransia òf nan no sa mas mihó, pasobra e divishon ta wòrdu mantené mediante media, ke men e propaganda i e sistema ku media ta move ta pone ku e divishon ta keda. Si Yu Kòrsou uni den un Yu Kòrsou nobo, konsiente, patriota ku ta stima su lugá, e divishon ta kaba. Un bon ehèmpel i mester duna formashon, mester duna informashon pasobra loke e pueblo n'e momentunan aki mester ta informashon, e bèrdat, e bèrdat di nos historia, e realidat di nos situashon sosial, pueblo mester sa esei. I tambe e bèrdat di e dominio hulandes, pasobra e dominio hulandes Ta pa e interesnan hulandes. Anto esei tambe e pueblo mester sa. Nos ta kla pa bai elekshon fe dia anos, ya. E koalishon ideal, e e ta un pregunta hopi difisil, pero e un koalishon ideal ta un koalishon kaminda nos por haña nos mes den dje, kaminda nos por sali dilanti Kaminda nos por mira nos puntonan di akshon bèk den dje, espesialmente nos puntonan di akshon pa ku edukashon, enseñansa, i nos puntonan di akshon pa ku hustisia, pasobra nos ke sali hopi fuerte kontra korupshon i nos ke mira nos mes tambe den kon pa yuda humanisá i sosialisá I hasi e kuerpo di ámtenarnan di Kòrsou un kuerpo tambe den e mesun área di Yu Kòrsou Nobo. Kaminda nos ta bai kuida Kòrsou, kuida Kòrsou su bienesnan. Pues esei pa mi ta un koalishon ideal. Meneer no ke menshoná partidonan? No, mi no ta menshoná partido pasobra e ta keda riba mesa kiko nos sa kiko lo sali for di negosiashon. So nos ta welen pa sinti ku tur partido anto pa wak konkretamente unda nos por yega.